Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macállah, Sanmarha Mojlisor Surar mazé aijja de asé añárar mastor Muhiuddin sáb íba cúndor ze hotá añárar koumoré de asé bácon diyé. Jazakumullah khair. Eri añárar beca beci kabel kobul báiyain de macállah hotábattára hoi aiyér. Nizam mari accílam, toóu de asé ekkán hotáttu mouzu loiyaré kessú hotá hoitó mone hoór. Toi mor báiyain ókkol, hotá hoitó somodde uáno. Ziyán niki añára aijja 2012 lóti añára ziín niki añárar koumolla báiyain ókkol dec bidece duñrer, zeddúr kucíc gorí farer, lekáleki gorí farer, toi gorér. Toi ítararé de añára engori hoói sailam de, añárattún de asé eggúa difai hámaha lagibó. Ze tará niki, hásoton aññí Ucó Imam sáfore ekkána gorí hétab gorír. Añárattú honó Ucó Imam sáfolla honó ador noó de noó. Ador tákile yó fatar dáfaiyará hoiyé de, kiyólla, híbar hálot motafe. Añárar uggúa de asé, macállah, bicí uggúa buzónor bái uggúa de asé, Ucó Imam sáfor hétab gorí ar hotá hoiyé, híbar de asé, yáni, íba bicí koumolla juddo jahad goijjé, Mog Bormar loiyaré de asé, bicí de asé, Mog Bormar loiyaré parliamentor mazé foijjonto bicí kucíc goijjé koumor namoré tifai rakíbolla. Jazakumullah khair, mastor Ucó Imam sáfolla, MP Ucó Imam sáfolla añára honó dua no gorí de honó en no, añára de íballa giya gorí. Íbaye decór bútore tákiti, Rengunor mazé tákiti, hé ottór mazé Ucó Imam sáfe añárattún hámaha maron adde moron sára honódin añára hók no faiyúm, aññí bicí bicí kucíc gorí saiyí. Hattá ke óito ebare Ucó Imam sáfore mari félaito dóddo thaim accíl. Héndilla foijjonto accíl. Íbare zodi, íbar uggúa zodi MP no óito bóli, aró zodi duniyar mazé uggúa maruf mikká, Rohingyar bútore uggúa maruf manúic no óito bóli, íbare mari félaito dóddo, Moge adde Bormaye mari félaito. Toi íbaye koumolla héddur johód gorí baade, MP Ucó Imam sáb, íbar dilor bútore ki asé hoi no fari, Allaye de asé íbare hédayot douk, íballa bicí hédayotolla dua gorír, íba koumor uggúa de asé bicí híro manúic. Hodún hodún maincé MP Ucó Imam sáfore boóut dhílla hoiyé, kiyólla hoiyé de hoibár né, báiyain, mui beggúnor torfóttu ekkán de asé, mui ekkán sefai dito somodde. MP Ucó Imam sáfe decór bútore tákiti ar añárattú maron adde moron fóros ói giyé goi, aññí bicí kucíc gorí saiyí koum íballa. MP Ucó Imam sáfe eéne hoiyé, aññí tuáñrálla bóli zeddúr gorí fari, héddur de asé, aññí kucíc gorí zaiyúm. Héen hoói hoói maincóttu de asé bót loi ar MP boinné. Toi íbaye de asé dehó koumolla boóut kessú goijjé, kúci ola manúic, koumolla boóut kessú koumoré goríbolla sail, lekin íbaye no fare, kiyólla Mog Bormar saf bicí dhoóñr, tarár guruf bicí bári. Házar masor mazé zaiyaré, uggúa masé zaiyaré ki goríbo? Héndilla de asé, no fare. Zeddúr faijjé eddúr, cúkuriya. Baade yó de asé, íbaye zan basaiyaré bidec giyé goi. Yíano cúkuriya. Lekin híbaye zettór mazé Yurop Amerika foóñiccé goi, ar difaiye fosón no gorér. Kiyólla MP Ucó Imam sáb, tuñí aijja foijjonto añárar hókkor jomator uzu aiyó, háilla tuñí giya dijir ham háilla faiba. Bana ekkán zodi koumoré, koum Rohingya koum íba hondilla ador dede koum, hobare hondilla murobbiré ador gorede koum. Lekin Murobbi zodi ulda zaile goi murobbi ibare no dibo. MP Suwemon sáfore one Amerikar mazé táko. Zodi ei hotágan zodi one fúinno de óile, ekkán bicí dhoóñr ekkán báiffe tuñí. Tuáñr matár mazé óite fare lou uçíbo fálla. Fura koum tuáñr uzu razi asé. Fura koume de asé, tuáñre sáñt dibolla razi asé. Lekin tuñí fura koumore sáñt dibolla razi nái de. Kiyólla yián hoi no fari, tuñí de ham de bicí gorór. Ham bout bicí gorór. Ham 10 zonottú aró bicí goríba. Eçé zeén niki social media mazé ham goróra, híine beggúne zodi ekkán goillé, híinor fúañti tuñí 10cán gorí faribá de héndilla manúic. Hé tuáñttú héddu experience asé. Lekin tuñí zibá niki Allar rahámot Arkanor zobinor mazé tuñí foijjonto maiggíla, tuáñr koum só tuñí foijjonto maiggíla de, híyan tuáñr átot giyé ba tuñí kodor no gorór. Tuñí noni 2012 giya mazé, 2012 mazé Aikkafor mazé zaiyaré koumoré de asé saitó gíla de, pilin loiyaré. Hé tukkúnor mazé tuñí no maggó fúañti, tuñí yó maiggó, tuáñttú foóra giyé de. Ó Allah, añárar zagar mazé e Mog Bormá inottú bodola loibolla zodi uggúa zodi Kiristan aiyé dile óile don, añárattú yián añárálla munasib óibo. Aijja Allar rahámot giyé de, hókkor jomaat. Hókkor jomaat zaiyaré baade ziín niki ó Thóngkin sáfe hotá yián hoil. Toi baaden, lekin onorá de asé nizoré nize, nizoré nize keén zulum gorí fare, edún duk gorí baade nizoré nize, tuáñrar duk ín honó hamot no aiyé. Háilla soó sai, tuñí hókkor jamaator uzu tuñí sáñt di soó sai. Hókkor jamaatoré awaz di soó, tuáñrare añí beca beci gorí hoi sai, 2012 lóti beci awaz di. Aró de asé báiyain ókkol, Iuróp Amerikar mazé de asé, beca beci báiyain ókkole ham gorédde asé. Toi éçe ar uggúa de asé, Daktor Hubaib asé. Toi beca beci báiyain ókkol asé, nam dóri no hoit no hoir, ziín hoiyé hoir, nam honó no aiyé de no, beggúnor nam aiyé. Toi ín zodi beggún, onorá zodi beggún, Daktor Hubaib sára, Hubaib tará, MP Sumong sáb tará, toi Nesélende fara giyói, íte de zindigi mazé no aibó. Ítara íte zendilla ek guaijja, íte hendilla óde ek guaijja táibo. Bak foijjonto zak sara óile, bak foijjonto zak sara óile, kuñre hái fele. Uggúa sadaron sis kuñre hái fele. Éçe de asé ín ek guaijja gínor hotá ki hoitám. Éçe buzónor fuain hudún asé ya, daktor, giya tará. Buzónor fuain hín edde foijjonto taráttu no buzódde tará. Dinir etebare yó buzódde héndilla manúic asé. Duniyabi etebare yó buzódde héndilla manúic asé. Aijja keén tuáñra, ebbe tuáñrare alor gurur gus maijje fán, ebbe hókkor jamaate Arkan Rohingya Salvation Army de asé, ebbe alor gurur gus maijje mottún, aró tuáñrare ekkán endilla ekkán sisor mazé loi zaito mone hoódde. Zorur tuáñra hókkor jamaat ibá táibar agottún ziín niki de duniyar mazé siyasi gorór, activities gorór hoódde, itará hókkor jamaat Arkan Rohingya Salvation Army ibá nuaití e Arkanottú de asé, iín no uçíbar agottú tuáñra óite fare beca beci faida goijjó falla. Ibá aiyónor duara tuáñrar hañsé faida nuaiyér falla. Mui yián hoitó somor, ziín niki dec beci duñro. Tuáñrar faida, tuáñra zodi siyasi faida faiyé de óile, hókkor jamaat ibá aiyóre tuáñra faida no foódde óile, tuáñra hókkor jamaat ókkol gai tuáñra faida fore naki no fo só. Allar kosom, tuáñra zodi bana ek hát aiyó de óile koum, 100 ta tuáñrar mikká mumkin táibo, 99 táibo mumkin. Lekin tuáñrattún yián keén aijjó ehsas noór. Tuáñrar de hoór óiye, tuáñra massán háile hoó keñçagán añára háiyum né. Toóu ekkán tuáñra añára massán hábai fari né sai, e fura koumor ekkán platform mazé aní fari né sai. Koume eggúa dhulonor fuain dedde hoór, lekin onorá buzí nofaror. Onorá buzí nofaror de, to onorár buzá de asé ar dhilla. Onorár de asé lekáfora, dana duna, iín de asé borbad giyói. Iín honódin koumor hazor mazé nuaibóu, onorá zetún nuaiyó, firiyar etún. Zedún edún duk gorí fonná foijjó de, fonná beggún behaz zaibóu onorá. Bana doulot hamaiyaré eille doulot íbaye ham nodibóu. Híbaré dá híba ziyán zeçé diya foré héçe diya foribóu. Hé doulot íbaye ham dibou de. Toi báiyain ókkol, onoráre boóut báiyain de moli ulama ókkole hoiyé de óibou. Sói ziín néki hókkor jamaator sáñte de báiyain de asé, itará hoiyé de óibou. Onorá ze honó surotor mazé, ze honó thaimor mazé, onorá de asé 20 25 fathi miliyaré keéngorí tuáñra eggúa eto bosór baade ekkán platform boinné de Arkanor bútore. RSO accíl, RUF accíl, dhoilla bodhoilla fathi ókkol accíl. Ende luwai luwai sur boniyaré, sur kuñtta boniyaré bóle Arkanor mazé maramari, Bormá loiyaré, hókumot loiyaré maramari goittó goilé de. Dheñr uza haiya hodún sur kuñtta asé de híin boniyaré. Aijja e hókkor jamaat yián Allar rahámot noóile, e Arkanottú uiththé de fuanín ehélas noóile, Allar uore itará etakam nogorédde óile, itará keéngoríyaré hókkor Arkanor zobinor mazé keéngoríyaré tái faijjé, tuáñra e hotákan buzí faijjó né? Aijja ho bosór? Itará ki eçé bilding baindé néki? Arkanor zobinor murár bútore bag bálluk táke dé. Arkanor zobinor murár bútore januar táke dé. Arkanor zobinor murár bútore hák fúk táke dé. Héndilla zagar mazé aijja ho bosór óiye, yián kiyal goijjó né? Yián Allar rahámot noóile óito honnán. Aró fura Ruáingga koum beggúne hásoroti goríyaré Daktor Wakaruddin sáfor don, híbaye edde foijjonto ettór uggúa lidar boni baade híbaye edde hoódde hondilla. Ó, iín hoggúa manúic hoó de, iínoré dá dóri di feló koum ókkol. Taráre dana funa nodiyó, hána fani nodiyó, hoó suor nodiyó, hoiyaré. Híbaye foijjonto goríyaré, aró zedún Ruáingga koumor mazé foicá ola asé, zedún néki Mog Bormar dalal ókkol asé, Onzoung, baade Aikkafor dalal uggúa asé, itará foijjonto boóut dhílla kucíc gorí saiyé. Kucíc goríyaré, e añárar hókkor jamaat ibár fúra felibólla, tobá gorí felibólla, híba hítar baade híte yó hoi nofaré. Zaré ze néki zar maa bóinoré zulúm goijjé, zar maa bóinoré rep goijjé, zar maa bóinor izzotoré luthi félaiyé, 70 bosóror zulúm, ze jenosaid gorí aiyér. Hítar maa bóinolla híte tíaiyé de híyan, híyanolla bóli híyan zulúm néki? MP Sumong sáb, U Thung Khin sáb, kune, Nesele, yián ki jorima? Arkan zobinor mazé óde tuáñra de tiní zon nam ziín hoiyé, beggún tuáñra hono eçé hono Arkanor mazé hono doón no. Onorá de Rengunor mazé de dhoóñr óiye goi. Tuáñrar báca ki Mog báca, tuáñrar adot ahalak ki kessú Mogor no tákibo né Bormar? Tuáñra aijja foijjonto keéngoríyaré Mog loiyaré tuáñra ham gorór? Tuáñra wakí sóiyi Mogoré tuáñra torki gorí dódde yían. Héen goródde héen gorór. Mori giyói, mora maincólla dua gorá foré bóle. Allar ottu rahám goríbar tákile rahám gorók. Dhaktor Wakaruddin sáb. Toi ibáye ki goijjé soó? Óde Mog Bormar ziín niki fathi ókkol asé, itarálloi mili óde taráre de asé, añárar hókkor jomaát zibá asé, ibáre báiyain ókkol beggúlune duniyattú mithái féli Mogor gulami goríbolla gulamor fuain. Añára óide gulamor fuain. Añára gulami fosón gorí félaiyi. Óde aijja foijjonto añára gulami fosón, gulami boni tákibolla bóliyaré, ziín niki Mogor fathi banaiyé, Mogor loiyaré, Mogor tole tole de asé, Mogor zutar tole tole tákibolla bóliyaré, añára aijja foijjonto añára kucíc gorír. Dhaktor Wakaruddin sáfor báiyor hotáttu buzá giyé. Añár báiye becá becí ham gorér, Dhaktor Wakaruddin sáfe becá becí ham goijjé dé. Becí ham gorér bóle, becá, ére bana hé ekkán zane dé. Rohingya hotá de ekkán zainto dé Dhaktor Wakaruddin sáfe. Añára becá becí ham gorír, becá becí ham gorír, becá becí ham gorír. E becá becí ham goittí goittí, becá becí ham goittí goittí. E aijja becá becí ham gorár mazé guñça Arkanor de azad gorí félaiyé. Mog loi Mogoré ekkuare Mogor fathire thiañ foicá di ekkuare de asé tuli di félaiyé. Toi étolla hoóidde ín taráre, hítarar loi kella, Mog loi kella, añárattú añáráre noó Moge de asé héde hétta maner, noó Bormaye héde hétta maner. Añárar uggwá hókkor jomaát asé, ibálla miliyaré bono, miliyaré de asé maro giya goró, zeddúr faro, tuáñrattú ze ARU ttú ze thiañ zodi di no faro de óileyo, sur gorí di faillé diba, no di failléyo, tuáñra hom az hom sáñt do, koumoré hoó, ó koum ókkol, ói ekkán niyamot aiccé ni, yíanoré kodor goró, ze zettú faro ettú goró, onorattú honó kessú gorá no foittó, thiañ diya no foittó to. Toi báiyain ókkol, zibá niki Razauddin hoó, Dhaktor Wakaruddin sáfor bái. Báiye no buzé bóli Razauddine ki no buzíbo niya? Mottú de Razauddine buzíbo fán lager. Razauddin sáb, añárattún zedún niki lidar ókkol asé, beggún cáf uçí zagói de, uwá dhoóñr ói zagói de. Razauddin báiyoré hoó zadde, aññí tuáñre cáf táf no hoóir. Toi óite efáre fúañijja manúic óiba. Toi bái, dhaktor sáb mori giyói, Allaye rahám gorók, jonnot nosíb gorók. Toi one ki, one uggwá de asé, uggwá maistoror nati, molor fua, héen hoódde noní. One zodi no buzóille, buzíbo de íba honnúa? One zedún sairgán de asé, sair lombor hotáre, sair lombor gorí hotá hoiyó de, héçe bútore añárar hókkor jomaátolla ekkán hotá hoói no faro? Ebbe duniyat, onoráttu duniyattún ebbe endilla din mori giyé goi de, dil endilla mori giyé goi diya. Endilla mori giyé goi de tuáñrattú duniya yián, duniya yiánor endilla, duniya yiánor endilla kodor ói giyé goi diya. Ekkána gorí koumolla báifo no tuñí. Koumolla tuñí foóila cúrut mazé gollot gorí félaiyó. Foóila cúrut mazé gollot gorí félaiyó. Toóu koumottún ek koumolla ekká gorí báfa no foitto né bái? Rezauddin báiyoré hoóidde. Koumolla tuáñttún ekkána gorí báfa no foitto né? Arkan Armir hotá hoór, Mogor fathir hotá hoór, oinno oinno fathir sair hissá gorí hotá hoiyó. Ek hissá eddún hókkor jomaát ibálla morer adde maredde. Aijja 2012, 2013 lóti iín manúic iín ei dorilla juddó gorédde aijja foijjonto Arkanor zobinor mazé zórot bizer, roidot furer. Tuáñttú eddúr edde Allar uore iman ekin nái dé né? E añárar hárkatul ekin jomaat ibáye eto dhilla gorí kucíc gorédde tuáñra hoói farodde noní. Dhaktor Yunuse bout bosór goijjé, ín añára sukór dhákottú nozor diyaré sai aiccílam dé noní ó bái. Ki goijjé dé, ki nógoré dé. Hítarar moillé yó ki hálot óibo dé, koumottú zodi maf sai nuaiyé dé óile, ín tuñí nodekíba né? Allar waste tuáñre fura koume DG manibó né? Wallah, tuñí zodi koumor uzu nuaiyé dé óile tuáñre koume zindigi mazé no mane DG boni táki faribá, zetodin tuáñr mandate asé zetodin. Lekin óde óde ekkán bodnam loi nozaiyó, tuáñr ma baforé gail nofúnaiyó. Koume hodún hodún maincé boddac gorí nofarí, onor hodún bála bála ma baf accíl dé, gom gom ma baf accíl dé, hínor uoróddon maincé bodgumani gorér. Báire bái, Rezauddin báiyoré hoóidde aññí. One siyasi taor uore óileyo, añárar zibá niki hókkor jomaat asé, ibálla ki gorí faro soó. Ibáre zodi zetodin tuáñra stop gorí nofaró, onorar kamiyabi Yurop Amerikar mazé no, honó mikká no, onora kamiyabi tái faribá, fura koum kamiyabi honódin nozaibó. Onora de ek ek decór mazé ere ek ek decór nationality loi félaiyó. Amerika, Ameriki boni giyó goi onora. Amerikar decór mazé híyan honó hóraf no, gom óiye. Te onora zodi hé dece ittá no bointa buli onora ki ikká ikká soli faittá né? Lekin onora ziyán niki goittó soór híyan koumor uldha ór. Koume hoódde ikká, onora hoódde ikká. Koumer zore aiyedde dhákottú sási dórodde ar dhákottún. Héndilla mazé koum bekkún bizar goi. Eggúa bot gasór sáyat tola aiyí. Eggúa bot gasór sáyat tola aiyí. Bot gas aijja foijjonto añára zodi bot gasór sáyat tola zodi nuaiyí dé óile añárar koum ibá táibo né? Ekkán platform banaiyaré. Ziín goijjé goijjé, ziín goijjé goijjé, Wakaruddin sáb táti tará statement niyala niyala goi, hóraf banaibálla banaile, gom banaibálla banaile banai goi. Toi aññí Rezauddin báiyoré hoóidde, Rezauddin bái, tuñí óile tuáñr bái atikká ónno fai goijjé buli, tuñí yó héyan amma notáki zaiyé goi. Aññí ek thaimor mazé asé, Allar ham nogorí buli, aijja ki aññí buzí fari baade ki nogoríyum né? Duniyattú nogorí mori zaitam bone, zaitam bone. Ín akol ola maincór ham héndilla noó. Tuáñra de Allaye dille, macállah, tabarakallah, bicí fonná foijjó de híyan ó hoói fare, bái ain tuáñrar beggúne fonná tonná foijjó de híyan. Híyan hóraf noó, fonná foijjó de híyan. Lekin fonná foriyaré demakoré gom zagar mazé estemal goró, ziyánor mazé koumolla faida óibo. Hoitó mon nuaccíl Rezauddin bái. Toi yián de asé koumolla bicí luksán ódde tolla. Koumolla zodi luksán ódde óile híanoré miliyon thiañ zodi gunári ódde óile yó koumolla luksán nogorá foribó. Nizottú zodi miliyon thiañ luksán ódde óile yó. Ya koumottú hosára ódde óile yó, miliyon thiañ gunári ódde óile yó, koumor hosára yián nosaá foribó. Añárar koumottú kiyé nái? Onorár uzu koume saái roiyé, héçe onorár bútore de etodilla hol tákile koum ibá hon thaimor mazé asé, hondilla hondilla ói zagói, Allah becók zane, betor zane mor bái. Onorá de asé beggúne ek kattar mazé aiyáre, ekkán platform mazé, platform híyan ziyánor mazé asé, híyanor mazé ettefak óiyaré. Koumottú thiañ lage de né thiañ lo. Koumoré hoó, thiañ añáráre do, añára di. Koumoré hoó de, ó koum ókkol, 1 thiañ faro, 2 thiañ faro, 10 thiañ faro. Rifúzir kemfor mazé ziín niki masakin ókkol asé, meskin ókkol asé, Yar age zai no faille no fari. Yá óile onorá do. Toi onorá zodi siyasi babot zodi ham goródde óile koumor bukor mazé góli faribá, koume de asé dehódde no ni. Onlainor mazé koume bút gorí sar, ikká gorí sar, ikká gorí sar, ín dehódde no ni, tui e zinis hásil gorí no faró né bái. Toi bái, hotá óile bicí accíl, añárar koumor zedún niki sifuari tamma ókkol asó, bizinesmen ókkol asó, itaráre hotá hoó zadde, onorá hókkor jamaator dhákottú nozor di soó báiyain. Itaráre dó átot loiyaré ziín niki dec duniyar mazé duñrer, itará no buzédde itará. Óite fare tará buzí félaibo hon thaimor mazé. Añára zodi ettefak ói de óile Mog Bormar cánti nái. Añára zodi ettefak ói de óile báiyain ókkol, Mog Bormar Arkanor mazé cánti honódin no óibo. Añára duwá fathi, duwá siyasi adde difayi ettefak ói no faridde báiyain. Incáallah ói zaiba goi, tuáñrálla bicí dua gorá giyé Romzanor mazé. Mor báiyain ókkol, mor aziz ókkol, báiyain ókkol, onorá kucíc goró. Onorá zodi kucíc goródde óile, biiznillah, Allaye onoráre, onorár kucíc saiyaré Allaye dam dibou. Koume yó onoráre no foráibou. Onorá báiyain ókkol, ze zettú faro héttu kucíc goríyaré, e hókkor jamaattuáre onorá no foráiba buli acá gorómor. Ziín niki foicá horí ola báiyain ókkol asó, ze tará tiañ foicá loi modot gorí fare, tará modot goró, ze tará zuban loi modot gorí fare, tará modot goró, ze tará siyasi modot gorí fare, tará modot goró. Ze báiyaindóre kessú nam dóri dóri báiyain ókkolóre hotá hoó giyé, tuáñráttu aññí maf sair. Mazorot, tuáñra zodi honó dile duk fai, duk fai de óile, onorá zodi ekkán platformor mazé aiyaré zodi hókkor jamaator fúañti tíaiyó de óile, incáallah, biiznillah, onorár izzot baribó. Fúañ fúañ onorá hók fai zaiba. Koume yó onoráre fúañ fúañ support goríbo. Koumoré hoó, ói añára buzí no fari. Hían honó córmor hotá no, maf soón hían honó córom no. Maf gorí doiya, koum zasé maf gorí doiya, onorá zodi uzur mazé aiyó de óile, koum ibá maf gorí doiya, yé rahámot wala koum. Rahámot wala koum no óito buli, aijja zasé Mog, iín zasé Arkanor mazé aiyaré, Tibbotottú aiyaré, Nepalottú aiyaré, Bangladecór Bandorbanottú zaiyaré, e añárar Arkanor mazé tará sára loi no faittó. Añárar ibá bicí rahámot wala koum de. Bangladecór mazé aiyaré Moge sára loitó saigíl, lekin Bangali ókkole sára no de de no ni, tará demak ola de no de. E Mog ínoré, e Ruáingga koume sára diyaré, zeén niki bonni Israil ókkole de asé Folostinor maincóre hás Folostinor decóittare, taráre dui lombor decóitta banaiyaré, Israil ek lombor decóitta boni boi táikke. Yá yó añáráre ze Moge aijja 70 bosór foijjonto zulum gorí aiyér, honódin en no tháijje de Ruáingga koum ókkol, báiyain ókkol, e Bormar zibár Mog asé, ibá honódin añárar liyaré, añárar yufadar óibo de hén, honíkka no tháijjo. Rezauddin báiyoré homor, tuñí hotá ekkán hoiyó de héçe bútore bicí duk laiggé bái. Becá bicí duk laiggé bái. Añára de asé bútore bútore dhaktor Wakaruddine ham gorér, añára yó mumikká ham ín gorí zaiyum. Honódin no óibo de bái. Honódin no óibo. Iín óiye de, iíne zulum goijjé de eri añárar maa boinoré. Ó bái, tuáñra de Rengunor mazé hoóiba, giyar mazé, Amerikar mazé, aiyacir decór mazé asó bái. Tuáñralla honókkan muckil no óibo. Lekin añárar koumoré e Bormar hókumote zettór mazé mariyaré, zettór mazé niyolai didde thaim ibár mazé, ó bái, Busidongottún ikká mura, ikká mura fara ebar somot de Arkan Armir military zin banaiyé hín faáror uore aiccé. Itará hala dress bodoliyaré añára Rohingya koumor maiyafuaindóre bicá bicí zulum goijjé. Zita zita no de bái, bái. Tuáñrattú Amerikar mazé bái ki hóbor táibo? Añárattú 24 gónta, añára 24 gónta, 24 gónta hóboror mazé hóbor loi accílam bái. Añárar sukór uore mamela iín. Te bicí zulum goijjé, tará keéngori aijja gom óibo bái, aijja tará añárar ziín niki 15 lak Bangladecór mazé 15, 16, 17 lak asé. Ba hom gorí dóro na, 15 lak. 15 lak manúic iín Bangladecór rifujir kempór mazé aijja foijjonto tará ki dukkór mazé asé, uottú zor gorom, nisottú faní. Ó bái, ó báiyain ókkol, añáráre Mog Bormaye bicí zulum goijjé. Itarar iín bodola añáráre zodi honíkka dec loi de óile, loi de óile, ende loi de, añára tuáñráre dec loi de, hoilé de añárar de dec lowar, loi dile añárattún dile cánti no óibo bái. Bicí zulum gorí félaiyé. Feruainne edde no goré, héndilla zulum gorí félaiyé bái. Toi hétolla hoóidde, endilla zodi zulum goijjé de bái, onoráttu zodi hían zodi giya óile, onoráttun de asé dilor mazé lou zoli uçón sá. Aijja de asé, uggúa de asé añárar báiyain fúdun. Duúñla boinne dehó de no ni, yar age no dehó, ya dehó de no ni. Thaime thaim zettún saité mone sai faro de no ni. Toi báiyain ókkol, fura Ruáingga koumoré añí e hotá hoóidde, ó báiyain ókkol, age no buzíle no buzí, ehón óile buzí ar añára firi ar aiyí. Koum ó añárar buzí firi aibó. Báiyain ókkol, hotá mui onoráre ki hoiyóm de hoó zani. Zodi hotá bec kom óiye de óile mor báiyain ókkol, onorá thani thuni buzíba, hoói no zan de óile yó, onorár dilor mazé zodi honó bec kom óiye de óile maf gorí diba. Toi hásoton Neselengoré ekkána gorí doro gorí hotá hoó giyé, maf gorí diyó. Baden, MPCO Mong sáb, Uthung Kin sáb, tuáñráre ekká doro gorí hotá hoó giyé. Nizottún bái hísabe de asé, nize hoói fariyum de yíanolla bóli hoó giyé de bái. Toi añárar injiniyar Abu Tahar sáb decór bútore asé, íballoi taalukat táikko. Toi beggúne firiyar aiyó de óile incáalla koum tuáñrar uzu, tuáñra ek táile tuáñrar uzu koum doc táibo. Toi aijjó foijjonto tuáñrare koum ador goríbo. Báiyain ókkol, buzí faijjó bóli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.